Isano Naisato Kianda Ram Hospital Ndizi TV Ubuansu Gusii. Biamono naende mwancho muligereria naende toiranire asentunde ya kabere eyo na obono morubiri ochakire bene ekiagera nigo tukurigereria igoro yemibere yaito afya yobochenu bwaito kabisa kemubere tororengana kito kosuguma obogimo boiga daktari itikira se studio naende tonyoriru kidogo lakini rende oikatominyokie torore goikatokore nkwana yeritsko lya rero obana tobese kusuka nonyanga ken naende tingire bire bitambe kiagera bikire kogenda tigankwarega ni mwancho muligereria ngotebi na karibu sana somurobere bwo bachenu abwasto kuligereria obachenu bwaitu gotumeka amariogo yemete ayu akoretwa ne company ya Tenacious Herbal Center Italy achire nkuma imena isiko yorogongo ruense ya Kenya yani go bare everywhere Eastern Central Africa kera wana bako bwenya oba marwaire aho nande batame ngotebinga oborwaire bonde bwensi tugukwanira gigase studio igomanyanga daktari kuri Tenacious Herbal Center mbabwatari chibu liyo borwaire oburi omuchando yigo bantu beso kuminga rero mborwaire kyo bona twakwanira kunyara bakare ndo okwana gento totali kunyara toiso kwana ndo totali kunyara itakuwa ni makosa sana igobona karibu sana online notulegalia Ndizi TV News digital Facebook Ndizi TV News YouTube na bwego na bogo to tweet @Ndizi TV News osotomeri bolira wetra SMS number erega bu asset bya unganchere nchena mwacho muligereria last week daktari tona iwete bobake likuba antobakabolinga ke daktari nere anakuwa na flu ikabidi tukajibu hiyo lakini pia yeye atajibu anto manyete ukiwa daktari aya kuna kitu unajitibu mara hiyo igo karibu sana last week tarengo kole ninya sawa mwanchire tumira naende ekedo chukukwa na mange karibu sana daktari good to see you sana. Yes, I'm happy to see you too. Likuvaliere kabisa Likuvaliere buno ndo bwensi wantala danga daktari na kiaru ara likuva igatata how come yes umeteneli boli yara kiningo kwa tolena traditionally what people believe yes yani na kia abantu imeabo attitude y'abantu towards umunyagitari nere but likuva is an airborne disease na airborne disease ndionsi uikebwa tonde bwensi yes na bunango tiekotebo botambe egento kegokonya mwanya bantu korwa kotabwatwa nebinte binge gose kubwatwa nebinte binge na korwana gwakora bitarachi atambe n'obonyamasi bwao so obonyamasi bw'umunyagitari n'obonyamasi bw'omuntu ndi bwensi nawo bokubwekana ekento yoko determine ingakia kobolenda ande bona bikonyarikana likuba likoli buna liria ndi abande likoli mutinyo mugima jetrojine so troti yansumbuete lakini na akorete una na akorete ono it was only just a day or two amangana yega akora akaera igobona likuba bagatebiri kurukana na ikuba ndi bwatiriyo ndo munyete na ndi goita igobona likuba kiri akire to gukumi mono na kiri achana ndo munyete all around yalira banta bange sana na ndi noti only ni Kisii but around Kenya ngima it was like an outbreak yacha igobona nyitira kolire etange ngonte kolire lakini ikona ndi turi etange kyana bomunta wasi murasole akoye virusi yefu all right yes biamona sana daktari is well and kicking biakoyana airborne diseases anybody can contract so easily agirende it's for a short while igona kiki agarete tacha last time macho muligeria karibu sana daktari aina bokora abanyoria a brief introduction egere abageni na bangi bale botambe kila mtu ni mugeni egere ndi bamanyenga who do we have here lakini sio libako manyete tunashukuru sana inukirigo lakini kwa niaba ne faida yo mugeni osoire asentune tangani ya boda dues koruaga alia saka wa taxi mbaligerete I think nabageni bale asomurobele yega karibu sana
na bokora batebi. Asante sana. Umanye tegento ngiri kogokia ase familia gusa somochi unekara bagani bako batarira. Na igo ase program yeito yabona mambio bochenu ekara bagani baroro gotukuigubuya sana. Especially unenche umunyagitari umanyete osomyo abantu batategerere tigose bataiyo narona bogukumina inkeke nakoraika. Lakini nde nimefurahi sana ikiagara bagani baro buno gwatebire buno minto daduse. Abali bande batatomanyiti oyo oli bosibwaino igakoro kuna daktari Joel Omayio. Daktari Joel Omayio gakurwa sinyagitari ya Tanesia Support Center. Niriete ribuna rigotieka goteba Tanesia Support Center ni nyagitari ekobwenia gwetera sa mariogo yemete. Na ndene company ekoria mariogo antonsi pia sagotoka yemete. Company chini cyose chikokoro tukibuno obwo na guheta chise cyonde cyose kiriko cyakire nkoma ase okobwenia gwetera sa mariogo yemete yani ase njirinde tokorokana alternative medicine. Ni nyagitari ya Tanesia Support Center igegutuko mu cyobusongo chisemo cya Nyankongo. Ni chisemo cya Nyankongo abande bamanyite na abande bamanyite Nyankongo no igotuka bosibosi gatigati yo mu cyobusongo lakini obusuka isikwansi ni asinge njona kogwa ikire stage ya busongo main stage na bugotara enjere ye gutira masosa gutira ande oike Nyankongo dio ke primary school igomete pado toreka getare osuke bosi asinini abokororerie tari nene Tanesia Support Center Limited. Na Tanesia Support Center Limited igesinya ine gosere opposite Nyankongo Central SDA Church. Nyankongo Central SDA Church nekero korukuru songe stage ime main stage. Tambuke para mata mafutana aroro otire pale gotira paka egojugo soka getale na ndeko ando Nyamira na bali bakurukuru Nyamira rogoro turibo etenjera ya chogo igogo ikara Nyankongo nyegari oli netege gweta chogo akubatena ndete gwetenjera ya Nyankongo. Igona nenjerere between getale na main stage ya gatigati na ndine ramugo na ndine para igo. Iwase bali bakorenga na Nyankongo nenjiri ma Nyankongo nenjiri nyinge sana chire isiko ya bosongo lakini bono Nyankongo ere stage ime ose ere mbarabare ne stage ya separa ya masosa ekwenda getale na bali bali bose batamanyiti asabu otegete kuborie karogocha inamba isi minengoro kabisa yo munyagitari enoti isano ibere inye isano isato inye isano yani negikwa bwatire 0748 ayejoli 45 pako mwizo ikwa kire simi na bo munyagitari akubwata so bwango lakini munabona igwa kanembe batole munyagitari takubwata lakini naende kero tole mbe munabona iga gotagete gocha mapema egero puki gosonya ko ika mapema munyagitari ataraje kiara ndura bange bako bana bo gwa kire reception ni namba ene ngoro kabisa landline enotivere isato isano ibere yani 0202020237 okonyora yonsi na mororo na note tu chat no munyagitari bugwo enda so mutandao WhatsApp gali utumie namba ye noti isano ibere isano emo kianda ibere inye isano ina so mutandao WhatsApp okonyora yonsi na makongo na bogo asali mutandao Facebook o chat na intugo so kwana na intugo so koleke yonsi teto ali so mutandao Facebook abogo post ya mangana abande bakoroka so mungu songo go chat na intu gali so mutandao Facebook Tanesia Support Center Limited aboko igora Tanesia Support Clinic na Tanesia Support Kisii amalita yonsi kwa bikira so mutandao Facebook gali na bogotonyora ose bali banje tulikirari uko yani antete ko ereso mugano ya subwagale tatagite gutumia credit tatagite gutumia pandos na boso aso mutandao bwe email ulike info@tanesiasupport.co.ke gose contact@tanesiasupport.co.ke ayonsi kianda ikomina mutandao norolyo moneno kubuli binte byonsi buna tuwa bikwanirego okoro kuno mutandao website www.tanesiasupport.co.ke lakini elyo giri yari asara ntokolieba aso mutandao Google Map gali igogo kana Tanesia Support Center Limited ikwalikire lieteria se Google Map gali musibati oli gawo koleta uya kabisa okwanelyo giri yabune lyangu ndio sara Bia sana daktari asukuru introduction ingi ya kigima na gototebia somo gotoka all online platforms manchumule kina kiya ko garo manyege nteki kiagera abantu bande bakubisa onto tagutakato ki everywhere karaba kora bintu byo bokora kora bamaite bakoretera bante bintu bitali bya Kole International Herbal Center imeidhinishwa kabisa nigakira muhuri okore bintu byonse that's why very everywhere mitando website Facebook YouTube TikTok mpaka WhatsApp china ambacho spiba kwereka bwasenchira yobo ikirano Google Map muswadi naro kwana buna inche kabisa okoye ogotebereri mpaka so kwanda uchitogosira no nyangake ekara kwanda ucha sekansa ya Nyankongo SDA Central
Church. Asante sana daktari. Joshua kuulia kintu kete. Yes. Uliza tena Joshua nisikie vizuri. Alright, ile liko kabisa lakini tutakueleza baadaye. Mbia mwana sana kumbulia eliete litwali kabo. Mwanchumulira to kwanira hemorrhoids. Tumaite wasena a hemorrhoids na liko maite nasinyetunga is it a hemorrhoids? Is it hemorrhoids? Yes. Umanyite buna gwa kwanire igo na ndi buna butami kura gotebina. Tu base guchandika mono ne gesongo. Ikiagera ego depend. No mwalimu gosometi amana na pronunciation. Na ndo umanyite ayonsi na yakale. Ayabo no umanyite pronunciation ne ngao. Igo na ndi gocho ikatule asige ntukiri. Umanyite buno gwekwana so mundu gesongo na ndo tebiguna apakudu. Igo bono iliete liko kuna hemorrhoids. Hemorrhoids. Yes. Lakini as spellings ndo jeri kiren a hemorrhoids. As spellings ni litambe sana na ndio ilibwata chini kutachinyinge sana chile silent. A hemorrhoids. Yes. Alright, mbia mwana sana. Yes. Ego bano mwanchumulira nero tukulira litukulira hemorrhoids ase litukulira daktari no arege igo muchando no chande tanta bange. By the way, we were not anticipating ko kwaniro muchando yokolendekero nabigite poster ya daktari nanyorete inboxes amaroira ngata tuiga abantu batagite kumanya kulende twarorirenga mubaro munge nigo batebete about hemorrhoids ekorare twari chokwanire gente nga lietariringa sleepapnea lakini renda singencho ye demand hemorrhoids ne chande tabantu abange daktari hemorrhoids ngento kieke ano nasomo bweke Gusii no rulio nera producer nyawantenge hemorrhoids omburoireki. Meanwhile mune produce ko nyoko boli na hemorrhoids na inje ga komonyera ga alina inambe ina batebina 0748454545 no ira se screen yao gabu ngoto chandika na daktari aye kwana bwangu senga kyaye kwana iga ojirigeri bwa se screen na boko ira ne namba ya tenacious so hemorrhoids no muchando we rectum ose asomuntu oli weke Gusii abantu bamaite na bwo munyambiribiri igo umuchando o hemorrhoids no umuchando ogwocha ase chinsemo chiri chiao chiokogende eachenene gusitokoro kecho. Okay. Igo bono tubase konye guchandika mono na umuchando yo o hemorrhoids no umuchando gose tutanya kuigusta tutamanyeti nabantu abange sana umuchando yo affecting. Lakini umuchando yo sana igogochera asenchira gose moiso bwenjira yendagera yao asogochire cho asogosokia obuchabu buli bwantigaire kurwa sendagera iri yatumikire asomobero. Igo minetina at the end of the digestive tract ose alimentary canal mahata ali omwiso kabisa no umuchando yo o hemorrhoids yokoba na umuchando yo o hemorrhoids no umuchando bwe bacteria hemorrhoid. Okay. So bacteria hemorrhoid ekaro ya soire igalia ase rectum yao ne egocha mono tari bacteria egotambukera muno ratebe ne bacteria no muntu gotambukera to so endecho oyenyore o contact kurwaro ya oy no muchando ogosoa asijinse mochirichiao asengenjo yo bokongwa digestion igo tuli muchando okuru from nowhere no muchando ogocha asengenjo digestion yawe gotwara muchando na sana abantu abange bwatu muchando o hemorrhoids okonyorana eba twalire history simba bwate kurumaega ogotwara umuchando o constipation ose okolesana asenjere yende lakini ndo umuchando o hemorrhoids na bogocha asengenjo yebinto binde bingao tokurukana underlying conditions yani condition chinde chikoyeretera yacha muna bono ndiro okonyorana ekero okonyora kwarire ndagera watware constipation echo ya okonyorere nkongupa ekero ukoenda okonya gupush gochiali nabo konya watware umuchando o hemorrhoids umuchando hemorrhoids ekero okonyorana ogwafekiti kinsemo chiri nabo okonyorana chibacteria chiamenyire osichiagachire igali ase rectum yao ekero chiabuchire chinyinge nabo chigusuma lisanguri rectum yao chisiko onyorena akanyama ose agapaili aso muno ruwe songo gasokire gocha matali abantu abange generally bagote abana akanyama kamerete asinjire yani guchire cho ose anas ano bono maigagali akanyama aka ego gagochoro asingenji yayi lakini ende hemorrhoids na begocha tereta akanyama kalia ekobochorere akangoro ase chinsemo chi ano gali ose gatigati ye chinyonga chao the paradox bono ekare abochira akangoro unaka okonyorana kuna usau unatoka hapo amaji gitago soka marau abwate
parcels gose abwate amaira igobone kare yabo choire ngoro na bera abete soki akanyama kari gocha mwina lakini ndi hemorrhoids abandi bali bakubona hemorrhoids ibone kere gori abantu ne karo bwate abana bakenguriye kubare kyara mbaracha gutwara history ya constipation mwana mukana bagutwara constipation na umwaka bwemetienye atwara umuchando lakini mona mono aseke gusi ekero mwana mukabwate umuchando bunoyo igotogota abana amenire gusa abandi bali bana rito gutumilio erietaririnde bagotana abwate binyegera so umuchando hemorrhoids no umuchando okoria chinsemo chiri chia maega chia koende cho yao. Alright, mbia mono sana. Daktari mbia mono na inche namanyita mono igoro ya hemorrhoids. Honestly speaking, no mwanchu muliani manyete hemorrhoids. Kero kende konyo manyete gente kyao kulinde daktari were seiri burungenga hemorrhoids ngento kieke na endenka ye umuchando yokoli omuntu is between the rectum and the anus, in between there. It can be inside or outside. When daktari atebira kanyamancha, I never knew about this. Mwanchu muligere bali muabuleta about hemorrhoids, so be very careful. And I never know kaba maiso totegerere tumanyanga na kitokoro muchando yo. Daktari ndo chino muchando omokongu sana. Hemorrhoids no muchando omokongu osino muchando monene asingincho endagere yawe kerokuri omaeto muchando de bonsi wa affect around the alimentary canal iho minute ne gochakira munu muni ndagere gotirimboka pakike mate oituri muchando moka because why do we eat ngiye ko era tokuragera to mobere gose umobero okine onyore chinguru ebintu byose bibiri otage to mobero tware ego bigwetera asindagera so endagere ye kere goso aso mobere ego goso ekonyo mobero lakini nende endagere nere tatakiria aso mobere ere west ne west ye neta kirgo soka isiko ne kirgo soka isiko neta kirgo soka asobwororo na asobuya akimone kero muchando yo gutokana indagira yao kwali ya berira sinda west iri etari gutumika yani indagira ya rusi ukiregento kone etari gutumika ya berira asinda asigeka especially mata ali astokurukana se colony kiya berira asigeka numenye tena na gutwara muchando gokolesa no mubesana lakini ndi ko berira regeka omuchanino oberira indagira ya nyuru amacha mange yakamukire naboko nyorana ya chakiri wa affect chinsemo chia whichmate because immediately after the colony ndubwate rectum asin echo yego trimboka goika esoke ndo menyete abange karuto gukwana go yecho ose ya chenene yoba colony amangana mabesana lakini umenyete muntu ndubwensi otari go chiecho ekarawe kanyagitari ngobono ino muchanda bwato monene ora considered so nabe ndagera okolibuya lakini obe turi gosoka west because once ndagera ya so ya bero observe cy'umubiri yatigaire umenyete ndagera borongera lakini yatigaire tari gutumeka eyire west inde west yebe tesoka abakonya yakoletera umuchando munene sana n'umuchando oyo mobe gokoletera no umuchando itwaruka n'umuchando o hemorrhoids n'umuchando o hemorrhoids nabe konyarekana osowe igabwa rectum uri rectum pakonya ore achakire gosokia manyinga because abandu barokonyarekana ko ende cho enene goende echo eternity amanyinga asinginji yo muchando yo o affect rectum ya gose walls chi rectum ya naboko nyoru muchando yo orire gali kapisa pakoko nyone ekero gochikoende echo igoko ende echo go strain yani asinjirene ubwate pain ikiagere echo iri gotirimboka asinginjo ma abarukirikia na bagotwara tears ase walls chi o chi rectum naboko nyorana watwalire umuchando yo ore pain buzana igo enjirende na umuchando o hemorrhoids no muchando monene asinginjo nabo wa affect tinsemo china ndo manyete bono ochakire gose muchando yo wa affect ase ndagera yao ekorokwe west gose ere nchafu iri abande bangete ere nchafu egweta igobono ekere korosi crack keni yonsi asalia igekobega asie nkongu because obuchabu no bweta mono kubwena bwango na ndege koba ego spread bwango uchia sande semende asinginjo anase agwetia west kurwaso mubiro sinjire nditokorukana obuchabu kurumube igobona ekero muchando yogoso asumubiro igogoso asinginjo otari gutumia ebinte binge sana guchinde kwa resenge kwa na kiare tu muchano akimon ekero ikire ga alibon no muchando yo kulire igokonyoro bwate discomfort yenyinge sana ikiara abantu bani ngumbaro konyona ekero muchando yo ikira satani level no goikaransa forong igo muchanda sana daktari umuchando yo bone ekero re ga ali chinse muchao chansoni aboko nyorana ali chinse muchao chansoni tubwati peace of mind asinginjo yake umuchando yo kwayo tiguru kurugoro lakini tali oro kurugoro asinginjo kumuchando ndo rukurugoro ocha goikera asensemo yao ya gari asejoe gwetera pia mono sana
Amwanchu murigereria nimanyete kwarorera omochando how serious it is na inde n'omochando bobusuku buna narori kiora chaote omonto ng'a nimbwate ntongerekere korumae gaga na boro omochando bobusuku lakini ekero ogochakire igokonyora n'obusuku bori bwasirire ekiagera ebimanyeri mbire togochi gokwanera ogocha osokia yagera bono na tokonyara koyobisa ati ekero omonto akoyoigwa from a distance abagotema korayobisana ninche ntebe gose ng'a kiokora lakini tonye gochandeka n'obusuku bwa kiara ekero gocha tenesias yari machine geto chiokomoreka chioka bono aye nturu gonya gokobori na nobwate hemorrhoids nduru gokobori na ngosi nyori goikaransa ngosi nyori gokoraki yaya gari tokorigereria togotene nobwate constipation and constipation yao yakoretire omochando o hemorrhoids nekero yakoretire omochando hemorrhoids twakoerio yes biama sana daktari omanching'ore nyakobwata ribori igoro ya hemorrhoids omochando oyo norochi moire ogobwate noibwete estyle gete ngoika torega ase symptoms and signs and symptoms. Thank you daktari arafu reni nabo gotorikero otumanye ng'a ine nobwate binte ebi nakio gochikwa so daktari arera ase oboikerano naende nda ase ogotaka komanya 100% sure tarera tinasha sabo center no erega chinsamo cha nyangongo ga ntwaru chinsamo cha jogo ga timsel tutoka huko tobesa kwenda gochwa senge chokanye mwanarire sana jogo agenda antu na bako nga you can't be in one place forever asenge chichi condition ono ga nyangongo ga iga parking igero daktari ateva chigari no M50 imagine chigari 50 maliogo no wali kabisa igobona nyangongo junction igalia korogo swa angini kanisa ya nyangongo SDA Central SDA Church opposite abuno tinashas Herbal Center kabisa to kwanira omochando hemorrhoids tumali bolria ikiagara ni metabange mochandigete na bali mwanto merete this I know you are watching. Thank you so very much ikiagara mwante virenga muko ndani ya mpango. Asante sana daktari akibano montara gore tutaraenda about what causes this problem. Yes, how do I differentiate hemorrhoids na trojase igabwase anas rectum wasa unare soft. yes, Mondonara otanga if I don't drink enough water krongu eti the west nero konyore very hard ya kuwara kwarusia manyinga ono mondonara atakume how do I know nga na manyinga na rusia out of maybe intanyo ntia mache bia differentiate na hemorrhoids. Buyamono riboriria sana nga kiora akoro o differentiate na echo yao yako nga paka yaro sietea gose gokwatwara hemorrhoids. Muna nati kote aba hemorrhoids asomo noliweke Gusii abange bayomaite bune binyegera asabana bake. Na these are bacteria. Ejinage bacteria hemorrhoid. So a bacteria ye ekero yasoire asensemo yao ya gari rectum goika ngotwarire a movement okoigwa. Nakeko era bata bangu kuguna nebintu bikonye gotara gari. Nakeko ere kuru kwebinyegera asumana moke. Yani okoiguna ebintu mbiroro bigotara. Kini gitegetanga oranyore go differentiate between gabo. Lakini endo omanyete once gwachakira gotwara enda echo yao ere nkongu igomanyete meaning ina ase colony yao umuchando noro obororo yoji bacteria njiri chiamba chinyinge chianywa maji chiakoro korwa ase echo yao na eji bacteria chiakaro chigotambukira gocha mate na chigoform chi bacteria hemorrhoid igobono ekaro gwachakira gotwara constipation epo spirit nere high sana yokonyora omochando o hemorrhoids na constipation nere iye korete binte ino unywa maja mange orichindagera chibwate fiber orichindagera utakune chindagera chike ani protein daily protein chinyinge ikobono ekero bwate mechande yogotwara constipation ani story yogotwara constipation na constipation nere na otebi okonyora icho ego kongupa ne po spirit nere oro yogotambukeria omochando yo ndigo chamate lakini naende nabikonyarikana ochwerie risanguria oria ime asinge tishu chitire chingororo chisoki amanyinga chigosoki amanyinga epo spirit ere hai asinge njobono kwarosiri akaotema nakaota akabono chibacteria chikoform ora asinge chabwe yegotrimboka nere chafu kosoko form ora is very easy gobono notanye gokori mono go separate between chafu kobe konkorosia ikiagara sana na inde ekerobwate hemorrhoids chabwe yekare gochiko ngano ndimo epo spirit ere ai gotwara gwathira ni kwa manyingo ko kobwaekero bwate
constipation yoka kiri kando lakini ebintu ebibere they almost coexist yani natokonyara gutwara kama kubwekende. I see. Yes. Thank you so very much daktari ebinyegera sabana. Are you saying na abana bakena baragungutwara baro muchando uyu? Ebinyegera abandi bali bakobirifa abune byanda na hemorrhoids na abandi bakobirifa abune byanda. So ebinyegera nekero bigocha chinsemo kiri chiamaiga no mochando oyo gocha chinsemo chiamaiga na bikonyarekana oyeroke byanda bya hemorrhoids gosoyeroke hemorrhoids munelieta yona abana bakengotwara bale hemorrhoids abantu abanengotwara bale hemorrhoids na abasaye ngotwara bale hemorrhoids. Right. Nere yasabana bagetukuruka akomeno umwana oyo amenire. Omwana oyo amenire asinge nchona ebintu biri byalire maiga gari paka kwanyorana aita ochakire gochenjia ekara yeskin yaga ya maigari osekera gochikurara abana bango konyara bamenire gosobwate hemorrhoid go konyara bakurara babwate bakolete kiuni asinjire ndena go naboko mubekara ari boronge chiteka ibirgo gochikorigere kwanyoro onchukiro oturikiro mutunse oirire kiuni igoro. Yes. All right. Ono mwanju muliria mpaka abana bake. Nko toka bali no muchando yo mwana akomenu kabisa kubeko mwana arare kwa kwanyoro onchukire airite kiuni igoro. Kumbe is a very disturbing condition. Togende tokwanira igana Dr. Joel Omayio koro Tenacious Herbal Center. Ikono omangana muna ego mwanchu mulia andeta yona ndora ya nyole utatiga Ndizi TV bwansubo mu Gusii borobiri bwensa kya litikolia Jumaine tokwanira bochenu kero toko lingolia twakwanira one on one twatakuno muchando kabisa kyagara intwe mibere yiga amaroire we ikari memwanya abantu nobura karo bwakonyarire tobese gukumia nonye kyagara bona aba ku researchers balingole kabisa baba daktari ga ba researcheri banyorirenga amachibi yemichando naroro na karo tokwana muchando ndibwensi gomanya daktari igabwata amachibi on his fingerprints yani amachibi garo bona mna kwanira hemorrhoids iga karama lioko gari standby igege ntokoraya tukimaliza mpango one on one by one mpaka Nyangongo galia opposite Nyangongo Central SDA Church alino wakonyora daktari ganyo kubwata libuli gendera kulibuli abona igasinchire bikirano kigima daktari. Yes. Watu waresera subwa about hemorrhoids mpaka nimeelewa zaidi watu tabiri aina mpaka abo mogatu abo musaye abo musaje mukungu mwana mumuro mwana munyaruka wote tuko ndani. Yes. Toraseke ungekyo. What causes these hemorrhoids? Hemorrhoids no muchando okobera asensemo yo ndagera. Yes, yes. Na ego affect ndagera ya very west. Sana sana gose asebinte binge biroro bigo kosi muchando yo hemorrhoids. Lakini gentege tangani keko garana hemorrhoids yekolie ane na ko ne kurmaga ane kiteto kiroro mna the first cause of hemorrhoids constipation. Alright. Yani okore sana ogotasieka kwendagara ya oboikerano nekerongo kwana igoro ya constipation igongo kwana na okovadraid kwendagara asinda yao constipation abange baje maitene no muchando okobase colony but constipation starts from the mouth asinge nchona endagara digestion yae eko move on a peristalsis way gose ege ko move in a arithmetic way korumonu go trimboka eburuka namate egendere godena mgoika pono endagara ekere kunya kubutase ngodire ya form some and good bacteria asomobere ekero jigo trimboka bone kere gocho goikaya ikirase colony igo konyorana ya butiro mono goitani yise jiri bwenete yama konyorana libaga yali kurusukwa maji makege trimboke anyo ya rusi gwa mange because bacteria jiroro ni microorganism jiroro chikonywa manyinga yani amache korwase dagereria gere trimboke kere kianyore yabeire igo yajakiro okosiri muchando gochimate lakini naende igentombire bigo kosi ikiagara muno bona abantu barokonya babwatete genes baibodera ni noro rerio rurwa hemorrhoids. Bona abantu bunabo bakonyarana hemorrhoids ngo baliere asinge njiyoro reri rwabo. Yona abantu bali bwati kinderi cha hemorrhoids bawo chaka kuruna ne karwa ko iborani ose ekarwa ikire ata satan echikona abekuri omuntu asinge njo ye chinderi chaye. Igona genetical doctor. Yes. Hemorrhoids is genetical. Igona abantu bali okonyarana goika hemorrhoids muri asobugi mabwaye asinge njo ende ororeri rwaye. Yes. Na hemorrhoids ye igento kende kirarete hemorrhoids ne kerubwate piles. Na piles ne bintu biri bikomera maega muna kanyama kana otiga komera astisemo chi ano.
So ekero obwate piles chinyinge ase omobere oo gose piles no ninke nabo chigokoretera omochando o hemorrhoids. Omochando o hemorrhoids nabo okoretwa ase eng'encho yoko muna bona abasubati ekero bakoigora ogo strain kori nabo okonyora naba strainiri chisemo chiri chiamaega chiachwereka ekero chiachwerekire nabo okonyora ne bacteria hemorrhoids yasoire chinsemo chiri chiao chiamaega igo ase changes of uko state y'omonto nabe konyora yaretire omochando o hemorrhoids. Omochando oyo o hemorrhoids nabo okoretwa ase eng'encho bacteria ye ose obochabu bogotoka ase chinsemo chiao chiamaega n'omochando oyo ekero obeire ose ase okonyore injury ase rectum yao ekero osoire ase rectum omochani openetrate osoime na okonyora oretire omochando bogotoka ose bwokochora engoro ase ensemo ya paddocks yao igo bono omochando oyo nabo okonya kwatwarire injury ase eng'encho ya tissues chiamaega na injury egocha ase eng'encho echeo yaere enkong'u na injury egocha ase eng'encho kwaumia because injury na bekoba anywhere nabo konya wa injury chinsemo chiri chiao chiamaega nabo omochando oyo o hemorrhoids ogocha ase eng'encho ye o infection ekorwa ase chinsemo chiri chiao abanto barokonya bwate infection muna bona hepatitis onyore yakoreteire omochando oyo hemorrhoids na begocha ase eng'encho yokori chindagera chimbe igo bono ekero konyara kori chindagera chimbe nabo chigokoretera omochando o hemorrhoids nabo chigokoretera omochando bwa amiba abanto barokonya bwate omochando bwa hemorrhoids ase eng'encho already babwate amiba igo nabegocha ase eng'encho ya conditions necho amario nara amanga abantu bagotumia babwate underlying conditions kwanyora aretire omochando oyo o hemorrhoids igo ebyo nebinde bingi nabo bikoreta omochando o hemorrhoids. Thank you so much, Doctor. What about diarrhea? Your diarrhea for so long, can it bring hemorrhoids? Omochando diarrhearing nabo okonyora oretire hemorrhoids. Omochando diarrhearing nabo okoretwa ase eng'encho ya constipation. Omochando o diarrhearing nabo okoretwa ase eng'encho ya dysentery. Na ebinto ebionsi nabo bikoreta omochando o hemorrhoids. So o diarrhea for long nabo okotwara dehydration na nabo okotwara hemorrhoids ase eng'encho yogo push kori ogosukuma na gekora omochando diarrhearing no omochando bwokoibora ase abasubati nabo okonyara kokoretera omochando hemorrhoids. What if I stay as a toilet for a long time? Can it? Nabo nabekoreta but what causes you to stay for long we go to a constipation as a main cause ikiagera endag echo ya ekaro ya beire enkong'u oike kobeteririe asugo chikuikaransa sing'encho you push a lot na ndo manyete ndo korokana interluminal pressure yani na ogoikaransa gari asecho ogosuguma tari ukaransa tebosaigo because if you stay asecho utari gokora kendo gosomenga seti yao na beko batekora tari hemorrhoids but bono goikotware you are pushing you are struggling to move omochando ochisiko. Yes. Whatever about ogosuguma so much and I'm imagining abantu abakobogori heavy weight, heavy object yakobogoriga batekero kumbeto kobogoriga you are pushing downward so that we mukipaka igora barabu banyoro machando omochando oyo overweight na bugo push ekera na bugo kubugori omanetendro kubugori egento paka kwanya wasokirie mbe ogochimaega asing'encho you struggle and omanyete when we are talking of hemorrhoids etogokwanira omochando okori omogongo no omogongo no rectum so ekero okuimoki everythings heavyweight na boko nyana kwa push paka kwanyorire na embeo ya sokiri kurwa sia chaene ngono ego struggle koria aboko nya gwakoreteire hemorrhoids igo hemorrhoids no mochando ogwa affect omogongo. Yes no na abantu babwate obesity na bego contribute gocha ase okonyora hemorrhoids kwao. All right. Wakwana about constipation sana daktari ngikira gere ndagira tesi kaburungi ase karakwara gere bya nkietabe digestion eta take place burungi. Asende ya mwanya bantu tebwati tinga egosindagera. Yes. Igo eko mix nechi acid ditangani asindagera na bo contribute so ekere ndagera egotrimboka ase esophagus ase mio ya goika ngo mix yere nechi amachari amarro tokorokana kim
piles hydrochloric acid ebintu ebyonsi komix biregaria chemicals chonsi komix chire asoko meki endagereri echigo chaka go ferment so a process ya fermentation ngo include microorganisms ya somobere tokorokana prebiotics so ebintu ebyonsi karo bigo mochani byakeire igo mochando bwe digestion chakira kwa mobere lakini ntare kabu no enkoro munu abeto mix endagereri asoko takune ndagera ngo mix yole na saliva buyebete mix buyana bigo chiko cause gochimate gotwara mochando so ebintu ebyonsi go contribute bire endagera gotaba digested bya kunywa macha make nabantu baroko nyorana in between the meals bakunywa macha mange bone endagera ya chikobe ngomono bone bakonyana ya cause indigestion umuchando yekara obeire asichinse mocheigoro chienda tokoroke duode na mwoche igoro lakini ono muchando yekara okorera siduode mu koberoro libira lisana yachaka gonjokana niwa asinge nchobono yachakire kugunda usegotoba usego ferment ya somunu asiri taligiya egere cha gotrimbo chimate bone kere gotrimbo kego ikagari ase ekoroni yao igokonyora na bone ekaro ya ikorro ya chire ne bacteria aita chinde chire chimbe chiaji korarwana na chiri chingiya cyanyora na chia koziri endagere go dreyoro usikoberegeka ose yanyora na bacteria chiakere muna bana antu barokonya chinga chinyinge bagotumia chi antibiotic chinyinge bono asinge nchiyokurwana ne chi infection ya somobere banyora baitire bacteria chimbe ne chingiya tokorokana prebiotics bono ekaro chiakere bacteria chichingiya chibwanete ko basomobere gari chinywa macha aya ekaro endagara yakore goseka ekere choebe kerira ini gotrimboka cyanywa chiakere bono endagere yamakora kiyako ngapa nekaro yako ngire patri ko nyara gotrimboka muneta kire bono goikedire eganyeyende emanye gochaka go push gochma bia sana daktari wonderful wanchumaliria that is what happens daktari very sharp minds very great brains Korotinashas Herbal Center wanchumaliria to besego chandika no nyanga ke ya ekaro kwanyo liru jumbe yetebi na ende nonde montonaro bwatu muchane batali hemorrhoids yoka mangana mangi cha arthritis chichigo chande tekabiso mugongo itogenda to kwana and by the daktari na inywire nervata nga mugongo gosoka yes so mugongo gosoka nekere recta mwe gosoka asingi ya beire ngomono kosa asingi ya bwiri chi bacteria hemorrhoids chinyinge bono gochikwande cho wow thank you so much agenda gutuma birangari byao ndoche litwengena Brighton konyotaraja message njiro chiachete ndachichakira manye ko gende chiabono iga narote betenga dialogue exists when ebintu vitali kogenda buya okay mbiamono ntokwanegoro ya dialogue daktari naya watana akinse ya Kenya nintene lakini nokolya guoka abantu bali asante sana Elija Makoli naye nakorora kwatumekirengel kyo watanga aba Kenya tigabalie emege yabo Raila na Ruto tibamanyiti uburubuye nchara tigabatule chibesa banyakolia asante sana narode Regina Omare agotabana kwani daktari gabwase studio what a wonderful topic you muchanda abantu bagukiria mono sana asante sana asante na korode Divina Morana koromanya marambe agotabanga a nice discussion indeed. May God bless Daktari, may God bless the National Herbal Center, of course, na Ndizi TV. Asogolete topic yengia mbiamono sana. Narode Rakiel Onyango no anera agotaba kuronse mechi Gembo municipality auto mwana mtosara ninkroche kwani daktari tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Kazi nzuri na kazi safi mbiamono sana banga chingati echi jumbe tirichiko na kuugucha Gusii studio indo chansemo ya Facebook awaziri mkuu na korore akotaba kurachinse chia doa Qatar no gende tutubwate mono nyakara nyabwengi nero chino wale masumuru bilio asante sana endago tumachi jumbe chao na ibuli ndelio nsio bwate asante nindo che Hilda Ombati kurachinse chia suneka akotaba kwani daktari mease studio na niko na kaswali kidogo tu. Why do you find the montago vomiting dagera ere very raw na ande you chewed it very good asumunwa awatanga dagera nguta kuno liburonge bya kwanye chokwata kuna bye kwa make sure it is broken down yes but mtu akitapika na unaona ni kama you know ikigento kere kigima what happens yes dibo lidia sana umuchana nori togo cho kwananga kiende yes okorokana the Wimbo disease the Wimbo disease Wimbo disease yes okay umuchando
Waimbo disease lakini tikanzinyo kwa nilitu kulinde ekero omo endagera ogotakuna inere wa affected hapa track ekero ogotakuna endagera munwa turi kunyara kuyirigeri na kikwaita kuna waika lakini ndo monyete kwa advice turi butambe na chew well chew enough utaratiri mukindagera uchimate ikiagera muno kuyeta kuna ekoba muni gutaka chi acid chinke muni gutaka chi pile chinke muni gutaka ku mix bwango egere koreki ebe digested bwango lakini mone kero gutakuna gikonya kugenda turi kumanya ngi gwate kuna gika ingi gitaika but endagera yekere guika chisemo chianda ase duodenum na bekonyorana no bwate omuchando ite kuna infection pale ose ne bwate inflammation pale ose tebetike bono ekere guikari ekoirana mwete ate duodenum digestion te ya take place ikintu gyo yakora ne munwaria na ku mix ne those chemicals bono ekere ndagiri yekoirana igekoirana kerengima lakini trikoirana kerengansu mwete na bokoli bintu bigwansa lakini gabikwene gocha munu bire biroro sana bire bigima na ndo konyora bono byarurane lakini bono ekero kwanyorere na chi chemical chi comics sigali sti acid nchisaini ndagire yekere koire na munererero igobona digestion yakore yangire kurugoro igobona gwatwarire akamuchano ngaro gutwara tukurukana metamyces igari asichinse mucheo chigoro chienda ya idwote na mugocha igoro okonyorana muscles chirije onjiriko nyaro sika byose ko igoro osechikemi ko chiri nchisaneti wose egogwatwara edrey yendagera gali ose inflammation acidwote na muyao ndagire rigo ikesoke kerengima etarakororoke niyos lakini burukaniri chi acid choka. All right, mbia mono sana Hilda Korasuneka. I think daktari iraneri ndoshi do kwaniro muchando o Waimba. All right, korokeroka ndoche Olfa Morash awatebanga tuko sawa hapa. Asante sana Olfa. Akorajinsa machiria cha Keroka Town na okoromu ngwana kwa Samuel Ngoto korajinsa macha Weston Hotel gabo Keroka mama iga matindi kabisa. Kerotonga ndrete yagosuka mutu machumuligerie namba ya daktari nere gabo I think producer na nyebege tabo asset TV yao kole naenda bongo koinyuria oranyara ntumba watu mchando bwa maiso manyete au chikotema kuligereri obara we TV chikoligereri na ndo chonyolenge kaligira malika makake nabo montara alike nambe ngao anyoro akiro muntu mungachi kumuramate daktari uri ndamite tata na kirende yabaiga igere 0748 45 45 45 as easier as 1 2 3 0748 45 45 45 yugo wake direct line egero kwa neno munyagitari lakini asabona iga akondani ya studio utaka go chat bali mo watch smartphone utagete go chatisha daktari kama hello daktari how are you I saw you at Ndizi TV I need your help abako manyaro wetra 0726 92 45 45 0726 92 45 45 igabana karo kwa watre kara nambe yo that is nice no koro biashara inakuwa simple buya mono kigima daktari tukiendelea hivi karo cha tukiriche deke 35 nemo turara kwanira iguru ya symptoms and signs and symptoms ontolenda manyanga ke mangana kia ya kali karibu nakia kuigwa yes amanyena muchando yombwate go no ninkeke lakini sana na ndo manyete hemorrhoids ya very common utatiga bange batamanyitina ninki na ndo manyete una twatie kote aba osibuna watie kote bakuritangani abange bagusoka na timanye tinge ko era bagusoka lakini ndeka rwo ikira stress ya sigaria ekananya no bwato muchando bonsi go ikango bolina nkarengo go chiecho ikiagere echo nigita abantu bakora na kyobusogu but remember ekero tari go chiecho igo bwato muchando omonene utakire gokonyo asinge njo no bwende go chiecho orusie obochavu go se excess yendagera elikwali etari gutumeka asomobere eshongera lituko daktari ndonaro go gukora 2 days atara lakini alibia Ejibono nero umuchando gukurukuna constipation. Ikiagera echo utakire kwenda a minimum of twice ekero kuragera 3 times. Ukuri chimiri satolituko. Lakini abankori ori chimiri bere mambi na magora bose mambi na mugaso ubwente kwenda twice because ukana tikire oteba okoende echo no kurusia excess igose obo endagererie tari gutumeka somobere ekosoka. Nibono nye kwaragira mambia digestion yete place kwenda nebwente gutuka ya rosiri west kuru
ase egento keri kwari maambi na kabaga ke ogende echo naende gokoragera mugaso nibwente korosi west bono gokonyoa kandagera kwari maambi nagakena mugaso nabo karanyore out of drain yaumerani chi west echibere ochi maambi gose na maambi na mogoro lakini ekero gotokana gwakorera rituko rimotarachi echo ai no bwato mochando otakire kubwaniwa no mochando oyo bwato motangani omuchando constipation na constipation nere gokosi mochando hemorrhoids yobono ngaki omonto agokora amanyana na bwato mochando o hemorrhoids igente getangani gokora amanyana no bwato mochando o hemorrhoids nekero okonyorana chisemo chiao chiokogenda echo tindeti gotumia rieta chisemo chiansoni rero ikiera chirara kabere so chisemo chiao chiokogenda echo enene magega tokoroke anas no mochando okonyorana ritang'ani ngoigurana nebinto bigotaro ati bunego chaka nabo okonyorana okoiguriberera asichisemo chiao chiokoende echo abandu barokonyorana akabere buyega oikire chingaki akugira mora in between the paddocks yani gatiga yichinyonga gagutira akugira mora ekero kwanya gwacha gotwara kugira mora gotakabere orro gwacha gwe suspect ni kamanyiriye ke daktari nayo kwanete ikinekamo kimanyiriye kendi yakabere ne kinari goteba kyo gotwara ebinto bigotara okoiguna nebinto bigotara aschinsemo chiao checho naburanyo turi kuiborro naburanyo kanyamangara mera kinenkeyo lakini nubwate ebinto okoiguna bigotara gali chinsemo chiao checho gikoigura ebinto bunebi nabokonya kokonyora nubwate egento okoiguna ebiagaso ichi vile sweet sana ase ngaki nyinga okonyorana ase abantu bara advantage kidogo ase ebiagaso ebi nabasache kiaro konyo bikira omubuko omubuko ochakire kuagia abantu babara akimone kero musibati nabo ochandeka sana because ono gochaka gotara oituwetosie kasa bwe kiari biagaso bikorete kimbiro okuigwe biagaso birore biagaso ebiansu asise mochao chiamaiga okuigonya kuagia gusoko igukwagi nande kuigune kiagase kingita kirigotiga aboko maana gwatware kimanyere kende kya hemorrhoids hemorrhoids gokonya kwanyorire akanyama kamerete asise mochao chiamaiga apai like gose akanyama gagos kamerete insemo ya igoro gose insemo ye maiga yao naboko manyana natwarire kimanyere kende ya piles gokonyora nekero koende echo yao gwatira ni ura manyinga na kukwande echo gwakorega nabokonyora gwatira ni amanyi gosekero ujwe panguza gwanyora na manyinga naroro ikineke manyire kende na nubwate omochando o hemorrhoids gokonyora ekero kogende echo igokoiguno mogongo tete gosoka tokoroke rectum gokonyora nekero gwachire echo gwakorire igokoiguna kero ujwe panguza nakanyama bono nakone kurumaega igo ochagire otware sai lakini abandi barokonyora no mogongo oyo ogosoka omugima so goikabwe kumbe gari position yeri pakuira na ngora bwonsi gochimi kwanyora omochando buno nabokonyora igo nubwate omochando hemorrhoids gokonyora chinsemo chiao chiagatigatiga igase gochire echo gosigatia chinyonga chiao the paddocks in between the paddocks watekire gosaigo gosagantu gagocha bunaga tunogo gasurusiga gasoka ibintu buna maira bigocha continuous gosena obigocha nende biasira aboko manyana na twalire omochando obwa hemorrhoids igo na kokwanyorero obinte imaire bigocha na bigocha bitari gotioka gosonyora bigocha bigotioka na abandi barokonyorana bigocha pase biri buna maira bigocha bingaga fluid asise mochirichiao na bokonyorana gwatwalire omochando oyo na abandi barokonyora bwate omochando oyo o hemorrhoids omanya gokosi bono ogotachi gosoko okoendesa kwaba okonge na bokonyorana echo yao na bibwente ko bingi yakini okuigonya ko ende echo rio kali kokwenda kwanyora kinenkeyo igo kwanyora omochando buno oyo abokonyorana watwalire kimanyiririo kya hemorrhoids ne binde bingi asante sana ebinga tivanyiririo gati binde binge na ntigarite deke moiga daktari tomanya ko enda somotimoko tora Joshua producer itora agenda madukani kidogo kwa mention die ekiagaso montare iwe kiagase kiye igaso that atake gwekuna by any chance no tatuara producer ngongwanira macho ligeria kiagaso ngero ko igukere getali bitter kiagaso kere so sweet ko gweya giborongega by any chance no tatuara hemorrhoids kiagase kinoke ujuji sanchiro ko nyamo montana we sick na nekero igorega aigura ka kiagaso gete lakini getali hemorrhoids
Is it possible? Kiagaso ke karoge gocha there's those bacteria chigweta chiaga koletere kiagasiki neji bacteria chiko bagali chisa mochia ujasoni osejisa mochia ujama checho neji bacteria hemorrhoids lakini endo munyete abantu barokonyora babwate karobai karansete bakonya kweyegi karogo igoro lakini babwate nende liberera chisa mochiri chiabo chiasoni ikiara tubwate anovisas na bile sekaro chiabere chinyinge nabo chikoleta ebiagaso unebi lakini bono sana kwa bigure spirit nero rona no bwate hemorrhoids lakini nende tigonyo gochandeka ikiara ngo batendo batambena teko munyagitane ndo bumuroire munyoko chatanesias egere to distinguish between yani go to separate ebindebi ngotebi no muchando bwate no yemuro ebiagase byo bwate biyega liba gogonyo gosoka kobera sabanto ne bya hemorrhoids mbiri bya piles mbiri bya kende na kubwa muno bone karoli gosono umwana omoke gokonyora umwana omoke chisa chionsi maegaga ali sa uchire cho obalirire chisa chionsi umwana oyagwe kumba o muna ko ile biuni goro okonyora umwana oyo akorera sana asinda yaye lakini ende cho yaye kere gochigweta nkonyora ke gwatere nyamanyi go sikonyora gakorera sana karago chicho oso umwana omoke karo konyora maegaga ali obere muna akobaroka igo ni bimanyiririo konyora byabeire aso umwana omoko gwenta komoreta tumoe iriogo biamono sana mangana maya kabisa teturanda sisomele studio tukoirana tumanyanga ine hemorrhoids nkubwana kere usenkurwali were naenda nyege kurwali still nkobere prevented. How is it treated? Naende na kiyo turaye prevent egera ntonyoro mechando iga tobese gusikanira Ndizi TV awansu bumagusii. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Television ya Ndizi TV nigegendrete gusuka busio kira rituko bono nigotore asechiro yokorigie maketa oyo manyete mirimo ya yeburunge onye kore maketa nainde utagetigo kore mirimo ase nyumba y'uburaria eyigukina bwango mono ribagariao na rieri ebe nobwat experience y'emyaka 3 gucia igoro yegukore mirimo na korenta mounturio tumebisero byao gucia se email ya ndizitv@gmail.com gwikomo erio bwomutinyo yo 5 na 3 Ndizi TV obwansu bw'omugusii kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia bintu byose biriyo kolere mirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na boku gura chi cutting rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omuremi egiata company ya Sidco nigigo kumanya iguru yechimbusuro babwate echo chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda aseke yemo boigo nige kurwendagira yetu
emitugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebren kubyense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na turi kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase ekeyemo niguragese chigunia egatiye 53 kwike 53 chichikiro emerongo kianda ase kambani ya Sidiko nigo togokora utafiti ye chimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusuro echi naochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyene nga yelige salinene Ndizi TV obwansu bw'omugusi Biamano mwanchu muligereria ebiro byaitu byachire kegima kolende ase nchira yoboikirano twaratemire kora kwanire bintu bya muhimu kegima ekero bono twikire Omayio murubuli bwiri tukoria rero oyine producer ne kona gonsekialie kona kongama waita kidogo gontenga chideka cheto chiterete chinke mono so that to fix torenga gokora tolegenteke once and for all. Daktari karibu na turanire korwase umutimoko bono umuchando yonko nkurware kore Hemorrhoids no muchando kubweneka. Okay. Igoto base gutwara gwasi ndeyonsi na neke ko yarana abantu abange bamanyire na nabo atu muchando hemorrhoids ba myokirego cha tenacious nabo bagotebana richibundi kolete kindiro. Igo hemorrhoids no muchando kubweneka na ndi no muchando kurwareka. Yes. Mundu na gani kwebori ndiro kwenda to extreme gosoro kyokoli no ore gatigatiga iga osino no koli to the extreme baka can somebody die out of hemorrhoids? Hemorrhoids yokenyene te igoita lakini wono manyete hemorrhoids inkogerere emechandinde yacha because bone karwa twere hemorrhoids aboko nyara kwa twere etea igalia rectum yao igwa twere etea infection in lymph na biko nyara kokore kobage gosoro karwa twere muchando o hemorrhoids aboko nyara koletere umuchando o ano visitura igona naboko nyara no ene cho yao yachakire kokore kiachakire gwetario karioka utako nyara tware break umuchando yo hemorrhoids naboko nyara koletere ano cancer igona umuchando hemorrhoids bwoko manyaturu gwita lakini ekaro kwenda konya kobo na boko nyoro kolete ire mechandinde ere deadly lakini mono umuchando uyo o hemorrhoids no umuchando ogochaka unangora koiguna kaberera koigu konya kugira mura kwanya gupangusa kwanya koiguna nekiagaso kwasuka ngora igekaro igoro lakini muno konya gosuka buna bacteria chikonya kubucha buna chikonya gosalia gasi nene chikonya gosali mono na boko nyabona cheikire ase koko endecho ire pain fo abantu baroko nyora ko endecho orira woria korira kabisa ejo imukubugana ngo itwakare gosiga ndorenge liki gosikia moberoro asinginjo abwata lot of pain asinginjo ago bleed nabo muchando yo ogukoria otware kiteaga ari paka manyinga iteke pako tware anemia asinginjo yaki you over bleed bandu borokonya babwata muchando yo pako osarie semo yabo paka bone karago tartari comfortable as mabeke pambas asinginjo yaki orosiria amaote asise mo chirichiae chigo chirecho bono amota ya konya goetia nyinga chisa chose bono pako muntonde kwanyora otwarire umuchando gukuragera asinginja wabete na ginkuragera ngoja kwenda ndecho ngoja kwenda echo esegie karoro gosebirero bikaroro nebinene bono umuchando na bokonyora okoleteire emichandinde utabuli gocha gukagera asinginja umuchando yo oyimurisi na bokonyora okoleteire umuchando utari konyara gutara sabantu because yonyora gokonya koigubweya kirio kario kiare karoro muntu mona to gochikorara kobegete byunigoro tatiko konyora bigete okoboko maega chinsa chonse paka sabantu bali paka bona abantu bande nyunga kyo kale umuchando no muchando ora koletera ipu embe sana buyamara sana daktari nga hemorrhoids teri goitera yo kenyana kolinda mabeko leta up to that extreme na bogo kwakorwa other related cost diseases ano
cancer abokonyora bintu bune daktari aresire so no muchando utali gukora rucheche uso muchando utabuatie gosori no nyanga ke igobonekero to kwani bintu bune biga we are not discussing for the sake you go discussing atoichori ngara ne tukori obocheno no aigani gotokurigiriria afya yao and to akwali cheap Tenacious Herbal Center nyagitali abira sobo korri for a longest time now bantu banyoliro bubwenya bandi bagenda tekonyora nainde nae kaboyo mo batuna ko banu muchando yo chaguchandika subugima bwao Tenacious Herbal Center na kutoka chinsemo cha Nyangongo Galia opposite Nyangongo SDA Central Nyangongo Central SDA Church naro kubulige gano nyerende ndo chingate bwata inina ne topikeli tukolera rero gosenerere agontenga haisara na daktari bwakire buya bwakire buyambya mono ato muntu okweyagia umubiro mugima bono obimba buno oli orasiro ne chinjoke mweli chi oyo akorokwa Chris Arogo our fan number 1 kula chinsoma chiaraganga Chris ekero muntu akweyagia umubiro mugima obimba ipo spirit neroro yo gutwara umuchando tokorokana protein arachi igo umuntu bwate protein arachi na bakweyagia bimbe bakamaisa atari korora akobimba bamatundugucio umubiro mugima gweta igo ndete gote abana ekero ukobimba kweyagia kwa bimba umubiro mugima is a condition of the arachi mostly lakini kora tokena no bwate kosi ende gose all constant kere lituko kobimba na kwenda abunuta kere gocha ototalire ekere torere na skin yao ne bwate infection ne yoze lakini sana umuntu bwate protein arachi ero konyora kweyagi obimba paka obimba na maisa atari korora obimba no munwa obimba kirasi. All right. Yes. Biamana sana. Nara wonde totabetirie tawatanga hemorrhoids bana nero omunya mbiribiri aseke Gusii ege kiranu ali getirie tali lakini yakoboringa nero bono nigali right kabisa hemorrhoids nere burwire bo munya mbiribiri yo koligali asense mo rectum nero munya mbiribiri. All right. Yes. Biamana sana ukuandika jina lakini you are right nero ono twagote nero asante sana gukora daktari karochideka chetu chikona kugenda wana kerebwate mangana yonsi p chinyamichi gosoka osengaki obesity nere kolete bintu binga binebyo so how do we prevent this thing daktari egente gitangani ekaruta ku prevent hemorrhoids egente gitangani ogokora no kulinda digestion yao sana. Yes. Ekulinda digestion ni nate abana goikota kunebuya oafoidie bintu bikendu oafoidi chindagera chibwata mafuta mange oafoidi gotanywa mache egera chikobora somobere gose oteki enough water somobero oafoidi onye kunywa marua onywa make gose oafoidi completely abantu bali bakonywa sigara nabo oafoidi completely orende chikiro chao nchiba chinyinge orende kabisa ogokonyana gwakore litukoli motarachi echo munyoka tuli na ikikere muchando ikiagera iwachakire ko bayigo go muchando inororo orende chindagera chia ukoli orende usavi yao aichin naende kubwa mono asa yonsi gianda orende sana necho yao ngaki usavi yae kolete ereto echo yao tiri uchikoleta muchando bo hemorrhoids akine koleta muchando related uchi kosi hemorrhoids naendo menyete umuchando hemorrhoids munanati koteba ngoretu uri sana na marwai amange akolienda munabona chiali sana uchikokosi hemorrhoids munabona amipa na bikokosi hemorrhoids munabona umuchando itwaruka na wemba disease na bikokosi hemorrhoids umuchando munabona Crohn's disease na bikokosi hemorrhoids gogo kwarendire emechande yegokosi ase isemo chao chiendagera ekero kwa itangira mapema na gokonya watangire umuchando o hemorrhoids. All right, mbiamana sana nara kuboli fiber daktari nakwanira fiber ndagira kiji chibwata fiber daktari koranje chindagera chibwate fiber ni chindagera chia masabo. Iba gokonyora na chindagera chisabo ire karuta gote anu okoliye bosingire bosabo ire karuta abo okoliye bituma bisabo ire ibintu bisabo ire biasi bisabo ire amanyabwali asabo ire so amasaba ali sana karasa amanyabwali akarasa bituma karasa bintu ki aras chingeni chindagera chibwate ravage. Na chichi nyingo konyora chibwate fiber na fiber nerenda ibintu bikotoka sindagera biwa accelerate digestion. All right, mbiamana sana mwanchu muri yakwe ule fiber
whole grains marabua ni ayo na bokoli kabisa egere bwetange kurukonyora umuchando yuga na yanda mange daktari ngotabunga we have to stop here kiagera chinsa cheto chia chire kigimegera twala ona ende merobeli endege ndrego koreka buna program yegetasani kia Ndizi TV rekolende twakangambia mono kigimo mwanchu murigeria alimu abolira maboli mwensi p ekarota getoiraniri gweborunge bondaksana bara kunega kunenaria ekiagera gatetu gwisanikia kirumuntu at least akwane kirumuntu aigunga wisanikira kina bota isanike burunge ekiagera mwanchu murigeria bono naboko wakera daktari esiminere gabo ase TV ya ugabo ebekire biyake gima I think no twara muchando bwa maiso taona hii iko 0748 45 45 45 Dr.Joel Omayio twale kwanira hemorrhoids disease gobono mwanchu murigeria samange mwakere nabona nyato bwate hemorrhoids lakini no bwate naende michandede menge oraka ngarero baye bakwana hemorrhoids nchitali orombwate yonga bwate muchando bwelisangwa ebisise bichire ngo tioka kabisa udua mbwateli msulibe na kinjengo cha nakora byonsi pia siliva utapata daktari kwa njia ya kipekee wetrasi namba yesimi eyeregabo ase TV yao your closing remarks daktari igoro mchando to kwanera na okaribisho mwanchu mure uchatinasha sabo center. Yes, umuchando o hemorrhoids umuchando chande tabanta bange na ndi no muchando bubosoko asabanta bange kiri cyagali tukuri rero tikagosoka gikoigure kisemo cyao cya maiga cyo chire cyo tubwati kini yose tuyigwete buno igwete usogwete byagasigwete bintu bitari boronge buna kawaida nyako chatanesi asapo center nakubwa mono ayose tukukwa naga na mangana amasinini amange gotete ko yanyora ko yanyora ase ikliniki yetu ya tenesias na tenesias gotoko mu cyubosongo kisemo cyanyangongo na kisemo cyanyangongo ne karukurukurwan migori suneka musojo obwikere stage main stage utambuke paramate turikoenda prison turikoenda daraja moja paramate njira ya masosa utire gotira na bogo ikanyangongo dio ke primary school usikebosi yake okorrelie tari nene tenesias apo center limited lakini ndasingi njubu ya bo murigereri na bo egotole barabare na nyangongo central SDA church kuko atirire pali gutira utaraso ku kinyangongo rogoro yani go chiketale rogoro na kugutanga na goikatenesia sikukuru Nyamira ayo gosoere junction ya getale muno yo goja stage direct utirimboke oike nyangongo central SDA church uligeri parliament na bokora tenesia sapo center limited koko nyora yo sina makongo na bogo akiro munyagitali na mbe yisimira bwe ngoro kapise notice na ibere inye isano isato inye isano usiro goja tenenche 0726 924545 na bugwanja oso aso mtandao Facebook kugali gotoka toro tenesia sapo center limited tenesia sapo clinic tenesia sapo Kisii na boto nyora si Facebook kugali na boto nyora si YouTube uligeli chibicha mitandao imuna tugukwana asitogosomia na bokora sa mu chibicha si YouTube tenesia sapo center limited na tenesia sapo center limited asi YouTube limited uligeli yeng LTD na bogoso utuligeli uko info@tenesiasapo.co.ke go se contact @tenesiasapo.co.ke usina bugwanja gali oso aso mtandao ulio moneno website www.tenesiasapo.co.ke lakini bono asibali bonsi panje koko endie gali bakogenda abo so aso mtandao Google Map ndororo gali akorokereri ukulikana Tenesia Sapo Center Limited gotoko muchosongo chisemo chanyangongo lakini ndigwachirimo amatukando nsipi na botogotomererio andonsi asole obe ime ya Kenya obe isiko ya Kenya keko totena Tenesia sichiete nkuma ime ya Kenya na isiko ya Kenya yani East and Central Africa tukorabo daktari mbia sana Agnes yotomero kuboli geiga okotemete sengo ko inamba badai umwakire kolinda kubolinga nilifura kule alifura huko nyuma alafu mfupa ya mgongo imeishia kufanyiwa operation. Nimekaa muda mrefu lakini sasa chafu yae inatoka tu na siwezi kujicontrol. Nitaweza kusaidika aje? Ekare kire se chabu gosoka liyo katari ko control na litorokana ano fistula. Yes, tigamunya ko Tenesia simo elioko. All right, Agnes, hii itashughulikiwa. Daktari atachukua namba alafu atakupatia usaidizi. Kwa kangambia mwana sana gose namba nere gabo by the way Agnes, if you can see na nere gabo asetivia otera rusiku gabo Agnes chukue hiyo namba mara moja wakiri daktari gara kobo konyi. Angu akangambia mwana daktari asokonyora chinga kinago cha segeta seni kia Ndizi TV ukwanira igoro yobo cheno
and gukwira International Herbal Center bamaiga korwa Ndizi TV murobero bwensakia korwa se Joshua Uta, Brighton Makoli na Saron Tita. Tutashukuru sana mwanchu mulete atukorera buo asibone merobirende kubwatia na gusaro ironya arako baime Ndizi TV kagera uno bwansu mu Gusii Mto Brighton Makoli nera twalenge koma sumuru na nera tokoba nera butambe kwene kya buna twakurusere litukolia ulia chaka senchira yubekera nkengma Joshua Uta nera producer ita wa super producer okwene kya ngemirobere yonsi awekera senchira yubekera oyo Dr.Joel Omayio korota na Herbal Center na inche yonkoro kwa Sara Nyarangi ontita. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.